Mawa bwino lachitatu ndine Secret Noah ndipo ndafika ndi nkhani kuchokera kuno ku MBC. Kumapoyamba nayi mitu yake. President Chakwera akuyembekezeka kukambirana ndi makampani oona za sitima zapamadzi ya mdziko la Germany kuti athandize kuyambitsa ntchito za maulendo pa nyanja ya Malawi. Nthambi ya Public Health Institute of Malawi mu nduna wa zaumoyo yatsimikiza kuti dziko lino lili pa chiopsezo chopezeka ndi mpox kuno ku Malawi monga maiko ena amuno mu Africa. Ndipo bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la MEC lati lasintha masiku ochita kalembera wa zisankho za 2025 kuchokera mwezi wa Septemba kufikira tsiku lomwe bungweli lidzalengeze mtsogolo muno. Tsopano nazi nkhani zomwe atsatanetsatane. President Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukambirana ndi kampani zoona za sitima zapamadzi za mdziko la Germany kuti zithandize kuyambitsa ntchito za maulendo pa nyanja ya Malawi pothana ndi mavuto amayendedwe pa nyanjayi. Nduna yoona nkhani zakunja Nancy Tembo anena izi pomwe Dr. Chakwera akuyembekezeka kufika ku Frankfurt ku Germany lero kuchokera mdziko la Italy. Iwo ati ali ku Germany, Dr. Chakwera akambirana ndi kampani za maulendowa ponjezera kukambirana za nkhani ya magetsi asanakumane ndi mtsogoleri wa dziko la Germany. Blessings Kanache analankhula ndi ndunayi kuti fotokoze zambiri za ulendowo. Bungwe la St. Egidio likugwira ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo kulimbikitsa zaumoyo ndi chakudya chabwino ya Dream maiko 73 kuphatikizapo mdziko la Malawi. Dr. Chakwera anayendera likulu la bungweli komwe anakambirana ndi Marco Impagliazzo omwe analonjeza zonjezera ntchito zomwe bungweli likugwira mdziko la Malawi. Impagliazzo anayamikiranso President Chakwera chifukwa cholimbikitsa bata ndi mtendere mdziko la Malawi komanso maiko ena. Mawu awo Dr. Chakwera anati ndokondwa kuti bungwe la St. Egidio lakangalika pothandizana ndi boma polimbikitsa ntchito zachitukuko pofikira anthu osowa ndi thandizo losiyanasiyana. Nduna yoona nkhani zakunja kwa dziko la Malawi Nancy Tembo anati zokambiranazi zinali zofunika ku dziko la Malawi. St. Egidio yagwira ntchito mu dziko la Malawi kwa zaka 25 tikuti likamafika chaka chamawa tikhala tikuti takwaniritsa zaka 25. Agwira ntchito yotamandika mu zaumoyo koma za masukulu komanso za agriculture. Ndi bungwe limene chali cha Katolika limagwiritsa ntchito kwambiri pa zintchito zake zambiri ku Malawi. Posakidwa pa mu July panabwera delegation nthumwi zochokera ku boma la Italy kudzakambirana ndi ya Malawi pa plan imene boma la Italy lakhazikitsa lothandiza maiko aku Africa imene amati Mateus plan. Ndiye mu delegation imene munalinso a St. Egidio ndipo ndifokondwa kuti Malawi yayikidwa m'maiko amene amodzi amene atapindule nawo mu ndondomeko imeneyi andi maprogramu ena a ndondomeko imene agwira ntchito kudzera mu St. Egidio. So a president athu anapita kumeneku kukambirana kutagwirizana zochita kutsogolo kuno koma chachikulu ndikuti a St. Egidio alonjeza kuti apitiriza kugwira ntchito ku Malawi komanso akhala akukulitsa ntchito zawo zimene amachita ku Malawi. Bungwe la Community of St. Egidio ndi la mpingo wa Katolika lomwe analikhazikitsa mchaka cha 1968 Andrea Riccardi ndipo zinali analitenga kuchokera kwa Giles Oyera. Blessings Kanache kuchokera ku Rome dziko la Italy. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wayamikira alangizi zaumoyo pothandiza kukweza ntchito zaumoyo m'madera akumidzi mdziko muno. Dr. Usi amayankhula izi atamaliza kuyendera chipatala chaching'ono cha Nthenje boma la Lumphi chomwe chili pansi pa bungwe la CHAM. Alex Mangosi walemba ripoti ili. Poyankhula poyambirira DC wa boma la Lumphi Emmanuel Bulukutu ndi a senior chief mwankhunikira Anderali anapempha boma kuti lithandize chipatalachi ndi malo ochirira amayi komanso madzi ndi magetsi odalirika pa chipatalachi popeza chimapereka chithandizo kwa anthu oposa 7,000 m'dera lozungulira chipatalachi. Poyankha pa pempholi
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Osi anati boma likudziwa mavuto omwe zipatala za m'midzi zikukumana nawo ndipo liyesetsa kuti lichepetse mavuto omwe chipatalachi chikukumana nawo. Chipatala cha Nthenje nchofunika kwambiri. Ndimagwira panopo ndikabwera kumpoto kuno pamene ndimagwira ntchito kwa ADRA. Nthawi imeneyo panali mavuto ambiri makamaka kukhuzana ndi azimayi amene amabwera kuti azachire. Ndiyeno zangu ndibwerera mutu kuti ndikapita kumpoto ndikafike ku Nthenje ndikaone kuti mavuto aja timakumana nawo ali pati. Ndapeza kuti mavuto akadalipobe. Ndiyeno mavuto ena ndofuna kuti boma liyang'anepo, mavuto ena Adventist Health Services ayang'anepo. Komanso anzathu amene amayenda m'midzi kuthandiza anthu kuti amvesese za matenda, kupewa matenda, HSS. Ndabwera kuzalimbikisa kucheza nawo. Chifukwa nthawi zambiri anthu amene amagwira ntchito nthawi zovuta kwambiri, koma ndi anthu ofunika kwambiri. Chipatala cha Nthenje chili m'dera la Senior Chief Mwankhunikira boma la Lumpi ndipo chimayendetsedwa ndi bungwe lija la zipembedzo lotchedwa CHAM. Nthambi ya Public Health Institute of Malawi mu nduna wa zaumoyo yatsimikiza kuti dziko lino lili pa chiopsezo chopezeka ndi mpox kuno ku Malawi monga maiko ena amuno mu Africa. Bungwe la Africa Center for Disease Control CDC linalengeza izi sabata yatha kutsatira kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi matenda awa muno mu Africa. Izi ndi malinga ndi chikalata chomwe unduna wa zaumoyo watulutsa lero. Pakadali pano m'dziko muno sikudapezeke munthu yemwe ali ndi matenda awa. Mpox ndi matenda opatsirana omwe amafala kudzera mu njira zosiyanasiyana kuphatikizapo kugwiritsa ntchito zogonera za munthu amene ali ndi matenda awa. Ndipo bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority lapempha ochita kafukufuku okhudza zaumoyo kuti adzikhala osamalitsa pomwe akutulutsa zotsatira pakuti kusasamala kutha kupereka chiopsezo pa miyoyo ya anthu. Mkulu wa bungwe li Mphatso Kawaye apereka pempholi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe potsutsa kafukufuku wa sukulu ina ya ukachenjede ya mdziko la Ethiopia. Kafukufukuyo akuti adapeza kuti mdziko la Malawi muli mankhwala ochuluka osafikira milingo yoyenera komanso olowa mwachinyengo. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri. Malinga ndi bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority PMRA Amalawi asadere nkhawa zokhudza umoyo wawo maka potengera ripoti la kafukufuku yemwe sukulu ina ya ukachenjede ya ku Ethiopia inatulutsa. Kafukufukuyi akuti adati dziko la Malawi lili ndi mankhwala osavomerezeka ochuluka komanso olowa mwachinyengo poyerekeza ndi maiko ena mu Africa. Iwo akuti adati pa mankhwala 100 pafupifupi 90 aliwonse ndi osafikira mulingo oyenera zomwe akuti zikutsutsana ndi zomwe bungwe loona za mankhwala ali lidapeza kuti ndi mankhwala anayi okha pa 100 aliwonse omwe safikira mulingo. Mkulu wa bungweli Mphatso Kawaye apempha ochita kafukufuku kuti adzitsatira njira zoyenerera pochita kafukufuku komanso potulutsa zotsatira ndi cholinga chopewa kubweretsa mpungwepungwe komanso mantha mdziko. Kuti paino khala mgwirizano wabwino pakati pa regulator wa mankhwala ndi amene achita kafukufuku wa mankhwala kuti ma results akafukufuku azikhala 1 oyenerera koma 2 oti sangapereke chiopsezo kwa anthu. Ndikuti ena kugwirizana kuti method tayiona ili bwino mkhozo tulutsa results. Olo ngati tikuona kuti pali kuperewera mu mayezedwe awo amankhwala tiye tathandize. Tanena kale kuti laboratory yathu iyi ndi accreditation. Ndikuti by SADC inayipanga recommend kuti ikhozo panga yesa mankhwala moyenerera. Koma mwina anzathu amene akupanga ma studies amene akuizira malo oti sali as accredited as athu. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zaumoyo a Godfrey Kadewere atsimikizira Malawi kuti asade nkhawa kamba kuti mankhwala omwe amalandira mzipatala ndi apamwamba ndipo kuti boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti Amalawi ali ndi umoyo wa thanzi. Mandudindo oboma kumvesera pa zinthu ngati zimenezi ngudzera sumupira mwale kuti sese kuti tikhale ndi mfundo ndi kachini machitidwe abwino okuti zimenezi zitioneseza kuti anthu tikawauza kuti mankhwala athu ndi abwinobwino okuti atulutse ndoyenera kuti anthu akapita kuchipatala alandire. Msonkhano wa tolankhaniwu akuti adaukonza pofuna kutsimikizira Malawi za mankhwala omwe amamwa akalandira mzipatala kuti amakhala oyezedwa ndi akadaulo a zachipatala. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe.
unduna wa zachuma wavomereza a Daniel Daka kuti asankhidwe kukhala komishona wamkulu wa bungwe la Malawi Revenue Authority. Undunawu wavomerezanso kuti a Douglas Kanchomoza asankhidwe ngati mmodzi mwa akuluakulu a bungweli. Zambiri mu ripoti ili la Justin Khwewu. Akuluakulu aku undunawu atsimikiza za nkhaniyi. Akuluakuluwa aonjezera kuti a Daka komanso akachomoza akudikira kalata zowasankha pa maudindowa kuchokera ku bodi ya MRA malingana ndi malamulo amene bungwe la MRA limayendetsedwera. Iwo anenanso kuti akasankhidwa awiriwa akuyembekezeka kuyamba ntchito yawo sabata ino. A Daka alowa m'malo mwa John Biswick pamene akachomoza alowa m'malo mwa Agnes Kasonga amene makontrakti yawo anatha. Asanawasunthe kupita ku unduna wa zachuma, a Daka anali wachiwiri kwa mkulu woona zofufuza zokhuzana ndi milandu ya misonkho pamene akachomoza anali komishonala woona za misonkho. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la MEC lati lasintha masiku ochita kalembera wa zisankho za 2025 kuchokera mwezi wa Septemba kufikira tsiku lomwe bungweli lidzalengeze mtsogolo muno. Malinga ndi wapampando wa bungweli Justice Annabel Ntalimanja, kusintha kwa nthawi ya kalemberayo kuthandizira kuti bungweli likhale ndi nthawi yochita kalembera oyesezera kaye pofuna kuonetsetsa mmene zipangizo zochitira kalembera watsopano zikugwirira ntchito. Ntalimanja anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa adindo osiyanasiyana okambirana ndondomeko zokhudza zisankho za 2025. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Nsodoka. Msonkhano wa nthumwi zosiyanasiyana okambirana komanso kuwunikirana zoyenera kuchita pokonzekera chisankho chapatatu cha 2025 wapereka mwayi kwa nthumwizi kuti zigawane nzeru komanso kuthandizana njira zosiyanasiyana zothana ndi mikangano komanso kusavana komwe kumabuka malinga ndi ndondomeko zokhudza chisankhochi. Wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno Justice Annabel Ntalimanja wati malinga ndi mafunso komanso maganizo osiyanasiyana ochokera kwa adindo, bungweli lakwanitsa kuyika mu ndandanda zichitochito zonse zokonzekera chisankho cha 2025. Ntalimanja ati bungweli ndi lodzipereka kuonetsetsa kuti chisankho cha chaka chamawa chisadzakhale cha tsankho komanso kuti chidzachitike motsatira malamulo a mdziko muno, ndipo iwo ati kusintha kwa masiku akalemberayu sikusokoneza chilichonse chokhudza chisankhochi. Tasuntha masiku amene tidakhale ndi kaundula oyeserera, koma izi zisisokoneza kalenda yathu ya zisankho. Tasintha masikuwa chifukwa choti timafuna kuti tikhale ndi nthawi yokwanira kuti tiyeserere mashina amenewa komanso tionetsetse bwinobwino kuti china chilichonse tayika m'malo mwake kuti kadzafika nthawi yolemba anthu mkaundula wa voti pasakhale zotsamwitsa zina zonse. Koma ndikutsimikizireni kuti kusuntha kumeneku sikusokoneza mapulani onse pamene tikukonzekera chisankho cha 2025. Ndipo mkulu wa bungwe lomwe silaboma loona za chinyamata la Youth and Society a Charles Kajoloweka ati akukhulupirira kuti kusintha kwa masiku ochitira kalemberayu kukhala kopindula kuti zonse zokonzekera chisankhochi ziyende bwino. Ifeyo ngati mabungwe ndithu tapanganso noti makonsensa ameneno achokoma stakeholders osiyanasiyana. Nkhani yayikulu ndi yakuti NRB ndithu igwire ntchito yomwe na Malawi kuyembekezera pakati panopa pali mavuto ambiri amene anthu akumana nawo popanga register ndithu kalembera wazika. Ife tinachikhulupirira kuti noma assurance imene talandira kunoko NRB ndithu akhale akupanga address makonsensa amene. Pa nkhani yokhudza chiphaso cha unzika chomwe chiti chofunikira kuponya voti, bungwe lokoza ziphasozi la NRB lati ngakhale kuti pali mavuto osiyanasiyana pa ntchito yotsindikiza ziphasozi, bungweli likutsindikiza ziphaso zopitirira 200,000 mwezi uliwonse ndi cholinga choonetsetsa kuti onse oyenera kukhala ndi ziphasozi akhale nazo. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi adindo ochokera m'maunduna osiyanasiyana, nthambi za boma, zipani zosiyanasiyana, akuluakulu a mipingo, mabungwe omwe si aboma komanso akatswiri a msukulu za ukachenjede zosiyanasiyana. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tatiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera akuyembekezeka kukambirana ndi makampani oona za sitima zapamadzi ya mdziko la Germany
kuti athandize kuyambitsa ntchito za maulendo pa nyanja ya Malawi. Nthambi ya Public Health Institute of Malawi mu nduna wa zaumoyo yatsimikiza kuti dziko lino lili pa chiopsezo chopezeka ndi mpox kuno ku Malawi monga maiko ena amuno mu Africa. Ndipo bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la MEC lati lasintha masiku ochita kalembera wa zisankho za 2025 kuchokera mwezi wa Septemba kufikira tsiku lomwe bungweli lidzalengeze mtsogolo muno. Takulandiranso. Bungwe la Comesa Competition Commission CCC latsindika kufunika kukweza ntchito za mabungwe woona kuti pazikhala chilungamo pa malonda m'mayiko a bungwe la Comesa kuti adzilimbikitsa ntchito yawo yoteteza ufulu wa anthu ogula katundu. Mkulu wa bungwe la Comesa Competition Commission CCC Dr. Willard Mwemba amayankhula pa msonkhano wa atolankhani wa chinamba 2 wa bungweli pomaliza pa maphunziro a chinamba 8 apachaka atolankhani za malonda a bungwe la Comesa Competition Commission ku Livingstone mdziko la Zambia. Dr. Mwemba ayamikanso bungwe loona kuti pakuchitika chilungamo pa malonda mdziko la Malawi la Competition and Fair Trading Commission CFTC chifukwa chokhala patsogolo pogwira ntchito ndi bungwe la CCC. Kuchokera ku Livingstone, Maiso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi Dr. Mwemba, kuyambira mchaka 2013 chikhazikitsire bungwe la CCC lakhali kuchita zazikulu polimbikitsa kuti pamalonda pazikhala mpikisano oyenerera komanso kuteteza mchitidwe wa chinyengo pa ntchito za malonda m'mayiko a bungwe la Comesa komanso kupereka thandizo kwa mabungwe onetsa kuti pakuchitika chilungamo pa nkhani za malonda m'mayiko a bungwe la Comesa. Iwo anati bungwe la Comesa Competition Commission lakhala kuchita ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo kuunika zomwe zikuchitika pa nkhani za malonda m'mayiko a bungwe la Comesa ndi kuonetsa kuti anthu ogula komanso kuchita malonda osiyanasiyana sakupsinjika mwa zina. Pa msonkhano wa atolankhaniwu, Dr. Mwemba analengezanso zina mwa ziganizo zomwe bungwe la Comesa Competition Commission lakhali kuchita kuyambira chaka chatha kufika panopa zomwe cholinga chake nkuteteza anthu ogula katundu komanso kukweza ntchito za malonda m'mayiko a bungwe la Comesa. Iwo anati bungweli lachita zazikulu poletsa ntchito yochita migwirizano ya makampani zomwe anati zikanatheka zikanasokoneza zina mwa ntchito za malonda pakati pa anthu a m'mayiko a bungwe la Comesa. Pamenepa Dr. Mwemba atsindika kufunika kuonetsa kuti mabungwe ona zoti anthu akutetezeka pa malonda m'mayiko a bungwe la Comesa kuphatikizapo a Competition for Fair Trading Commission CFTC m'dziko la Malawi akhala ndi kuthekera pa ntchito yawo kuti apitirize kuteteza ufulu wa anthu ogula katundu komanso kuti pazikhala mpikisano oyenerera pa ntchito za malonda. Mwazina Dr. Mwemba anabwerezanso kuti bungwe lawo lipitirize kugwira ntchito ndi atolankhani omwe anati amathandiza kwambiri kufalitsa nkhani zokusa ntchito zomwe bungwe likugwira pokonzanso ena mwa malamulo ake. Msonkhano wa atolankhaniwu omwe wachitika pokutha pa maphunziro apachaka atolankhani a m'mayiko a bungwe la Comesa wa 8th Regional Comesa Competition Commission Annual Sensitization Workshop for Business Reporters, atolankhani ena alandira mphoto kamba kuchita bwino pa mpikisano olemba nkhani wa Comesa Competition Commission Lighting Competition omwe akudziwika panopa kuti George Lipimire Award of Excellence. Maiso Chikhadzula, MBC, Livingstone, Zambia. Mabungwe ya Media Institute of Southern Africa MISA Malawi komanso Political Scientists Association of Malawi apempha chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP kuti chichitepo kanthu pa anthu amene anaopseza komanso kuzunza olemba nkhani a Nation Publications Limited ku msonkhano waukulu wa chipanichi omwe unachitikira ku Blantyre. Polankhula ndi MBC, mabungwe awiriwa ati mchitidwewu ndosemphana ndi ufulu wa olemba nkhani komanso demokrasi. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wadza ndi ripoti. Malipoti akuti atolankhani a nyumba yofalitsa nkhani ya Nation Publications Limited NPL anaopsezedwa komanso kuchitidwa za nkhanza ndi anthu otsatira chipani cha DPP ku msonkhano wake waukulu wa chipanichi omwe unachitika sabata ino. Malipoti akunenanso kuti atolankhaniwa adawakakamiza kufufuta zimene analemba pa tsamba lawo la Facebook zokhudza msonkhano wa chipanichi. Malipotiwa akunenanso kuti atolankhaniwa anachita kutetezedwa ndi akuluakulu ena a chipanichi kuti akwanitse kuchotsa zipangizo zawo komanso kuti achoke pa malowa osavulazidwa.
wapampando wa bungwe la atolankhani mdziko muno la Media Institute of Southern Africa MISA Malawi a Gordon Matonga akuti kuopseza atolankhani komanso kuwakakamiza kufufuta zinthu zimene alemba ndi kuphwanya ufulu wa atolankhani ndipo nzosagwirizana ndi ufulu wa demokrasi. Amatonga akuti ndi zokhumudwitsanso kuti izi zikuchitika pa nthawi imene amalawi mdziko muno ali ndi chidwi chotsatira zimene zikuchitika mzipani zawo. Iwo akupempha chipani cha DPP kuti chichitepo kanthu kwa anthu amene anakhudzidwa ndi zimenezi. Amalawi anasankha kuti demokrasi mdziko muno izigwira ntchito yake, ndiye ndizokhumudwitsa kuti tizoona anthu ena afuna kubwezesa demokrasi ndi ufulu wa atolankhani mdziko muno mbuyo. Ndiye tikufuna akuluakulu a DPP adzudzule abwere poyera ndikuti joina ife amisa Malawi ndi amalawi onse okonda dziko lawo podzudzula khalidwe limene lachitikale. Kupatapo kudzudzula khalidwe limene lachitikale tikuwapempha akuluakulu onse a DPP kuti akhale nawo pansi anyamata awo ndi anthu onse amene anapanga khalidwe limeneli kuti zimene achitazi asazapangenso. Sitikufuna kuti pamene tikukonzekera chisankho atolankhani azikhala kuzunzidwa, sitikufuna kuti zimene zidzachitikenso. M'mawu ake mtsogoleri wa bungwe la akatswiri oona za ndale la Political Science Association of Malawi a Henry Chingaipe akuti chipani cha DPP chikuyenera kumateteza atolankhani akabwera kuzochitika zawo kuti athe kugwira ntchito yawo yodziwitsa mtundu wa Malawi moyenerera. Iwo akutinso nkofunika kuti chipani cha DPP chipeze njira yosungitsira mwambo pakati pa achinyamata ake m'malo mokuti azichita zinthu zachipolowe kwa atolankhani. Timati tingoapempha ku chipani makamaka amene amayang'anira za achinyamata, directors of youth, komanso atsogoleri onse ku chipani kuti ndi udindo wawo ndithu kuonetsetsa kuti maufulu amene alipo okhudza za ndale akutsatidwa bwino, ndipo kuti achinyamata ku chipaniko asagwiritsidwe ntchito kupanga zinthu zachipolowe kuwapangira anthu ena amene ali andale zotsutsana ndi zathu. Komanso nthawi imene achinyamata akupanga zinthu zipayiwo okha popanda dongosolo kapena popanda kuwauza atsogoleri awo, ku chipani kucha akhalenso ndi ndondomeko zimene akhoza kumapezera anyamata amenewa kuwapangiranso discipline. Malamulo a atolankhani amalola atolankhani kugwira ntchito yawo momasuka kamba kakuti nkhani yofalitsa mauthenga imatengedwa kuti ndi imodzi mwa maufulu a munthu. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Nduna za mdziko wake Zikhale Ng'oma yayamikira anthu a mboma la Phalombe kamba kukhala chitsanzo chabwino mdziko lonse lino pobwenza ngongole za Nife. Zikhale Ng'oma amayankhula izi ku Migowi mbomalo pa msonkhano wa chitukuko. Iwo anati izi zisonyeza chidwi chomwe anthu a mbomalo ali nacho pothandiza utsogoleri wa dziko lino pa ntchito yotukula miyoyo ya Malawi. Arthur Chokoto walemba ripoti ili. Poyankhula pa sukulu ya Migowi mboma la Phalombe, Zikhale Ng'oma anayamikira anthu ochuluka omwe anafika pa msonkhanowo ponena kuti anasonyeza chikondi chawo pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Pa nkhani ya chitukuko, Zikhale Ng'oma anayamikira anthu a mboma la Phalombe kamba kupereka chitsanzo chabwino mdziko lonse lino pobwenza ngongole za ndondomeko ya Nife mu nthawi yake ndipo mokhulupirika. Iwo anati izi zikusonyeza chidwi chomwe anthu a mbomalo ali nacho pothandiza utsogoleri wa dziko lino pa ntchito yotukula miyoyo ya Malawi. Ine zandisangalatsa kwambiri kuona kuti Phalombe ndimene achita bwino kwambiri pobweza ngongole. Anthu aja adusa mavuto osiyanasiyana ndamene timembekeza kuti sangabweze. Koma zodabwitsa kwambiri kuti abweza bwino kwambiri. Ndiye ife poona zimene zingati andale. Ndoyena kuti tayimira anthu aja kumabungu amene akubwerekesa. Kuti yayi chonde ngati mmapatsa 2 kwaja apatse 4 kwaja. Ngamati patse 4 kwaja apatse 6 kwaja anthu aja they are serious. Kunabwera anamundo osiyana-siyana, kunabwera mavuto osiyana-siyana, koma kumapezeka anthu aja kutenga ngongole akubweza. Ichi chikhale chitsanzo kuma madistrict ena ndi madera ena kuti tikamabweza ngongole zija timva bwino pa dziko pano. Chifukwa boma likuona likuthandizani ndipo anthu akuyimirani kuti mudzatengenso ngongole zopitirira pene mwatengapo. Ndiyeno tikamate kuti chili revolving chithandiza anthu ambiri kwa basi kuti ambiri tiafikire. Komanso mwaona mmene kunabwerera anthu mmene kuja ndi zinthu zoti simasewera kusonyeza kuti akukhutira nawo ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Akukhutira osati masewera. Mtsogoleri wa chinyamata yemwe angomusankha kumene mchipani cha MCP Baba Steve Malondera wachenjeza achinyamata MCP ndi azipani zina za ndale kuti asadzapezeka kusokoneza misonkhano ya zipani zomwe si zawo pochita ziwawa ndipo lamulo lidzagwira ntchito akadzapezeka atatero popanda tsankho.
tisalole kunena kuti achinyamata tiagwiritse ntchito yosokoneza misonkhano ya anthu ena. Ngati wachinyamata wapezeka kusokoneza msonkhano wa chipani china, pamene tikulowera ku chisankho, ndinapempha kunena kuti ife ngati boma, ngati chipani cha boma sitilola. Chenjezeso azizanga amene anechenjezera pa msonkhano paja kunena kuti chonde tiyeni tiyesese kuti aliyense amene ali ku chipani china chilichonse asalole kugwiritsidwa ntchito, koma achinyamata tiyapatse zinthu zokhazikika. Ndipo gavana wa chipani cha MCP mchigawo chakumwera Apita Simbi anati chipanicho chikupitirira kukhala ndi mphamvu mchigawochi kamba ka zitukuko zomwe boma likupereka mdziko lonse lino. Chakwera ulamuliro wawo kupangisa kukopa dera ina iliyonse kuti tonse tiyendere limodzi. N'chifukwa chake mukuona zotino Chakwera sanayang'ane kuti awa ndi ndani awa kusapota chipani chiti, koma ulamuliro mmene akuyendesa Chakwera akuti tonse tiyendere limodzi ngati Amalawi. Mawu awo Paramount Chief Kaduya omwe ndi mfumu yayikulu ya lomwe apempha boma kuti liwonjezere chiwerengero cha anthu omwe akupindula ndi ndondomeko za boma zosintha miyoyo yawo, monga mtukula pa khomo ya NIF yopereka zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP komanso yogawa chakudya. Arthur Chokoto, MBC, Palombe. Zotsimikizika kuti anthu awiri amwalira ndipo mmodzi wavulala pa ngozi ya ndege yomwe yachitika m'boma la Nkhotakota. Ndegeyi yomwe inanyamula anthu atatu inachita ngozi dzulo pomwe inagwa ku Benga, nyanja ya Malawi. Bwana mkubwa wa boma la Nkhotakota Abeni Matengeni Toko ati matupi a anthu omwalirawo apezeka m'bandakucha wa lero ndipo awatengera ku chipatala cha boma cha Nkhotakota. Munkhani za masewero, timu ya Ascent Academy yalephera kudzigulira malo ku mpikisano wa CAF Champions League pomwe yagonja ndi timu ya Gaborone United ndi zigoli 3-2. Masewero onse amundimeyi akusewerera pa bwalo la mpira ku Chiwembe ndipo matimu okwana 5 ochokera maiko a Africa ndomwe akupikisana. Amin Musa ali ndi ripoti. Awa anali masewero omaliza amundime ya magulu ndipo timu ya Ascent imayenera kuti ipambane ndi kudzipezera malo mu ndime ya semifinal. Ascent inatsogola kawiri konse koma nayo Gaborone inachilimika ndi kubwenza mpaka kupeza chigoli chopambanira. Faith Chinzimu komanso Alefa Chimbeta ndomwe anamwetsa zigoli ziwiri za Ascent. Ascent yamaliza pasi penipeni pa gulu B ndi mapoint okwana 3 kumasewero okwananso 3 omwe yasewera ndipo yagonja awiri. Matimu alichinga komanso Young Buffaloes ndomwe apitirira mu ndime ya semifinal kuchokera mu gululi, ndipo matimu a Herento Queens ndi University of Western Cape ndomwe apitirira mu ndime ya semifinal kuchokera mu gulu A. Ndime ya semifinal iseweredwa lachinayi pomwe ndime yotsiriza iseweredwa loweruka lino. Aka kanali koyamba kuti dziko lino lichititse masewero a mtundu. Chaka chatha timu ya Ntopa inatenga nawo mbali mu mpikisanowo mdziko la South Africa ndipo inatulukanso mu ndime ngati yomweyi. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Tikatere tafika pa mapeto pa nkhani mwauno koma tisanapite na insomito yake. President Chakwera akuyembekezeka kukambirana ndi makampani oona za sitima zapamadzi ya mdziko la Germany kuti athandize kuyambitsa ntchito za maulendo pa nyanja ya Malawi. Nthambi ya Public Health Institute of Malawi mu nduna wa zaumoyo yatsimikiza kuti dziko lino lili pa chiopsezo chopezeka ndi mpox kuno ku Malawi monga maiko ena amuno mu Africa. Ndipo bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la MEC lati lasintha masiku ochita kalembera wa zisankho za 2025 kuchokera mwezi wa Septemba kufikira tsiku lomwe bungweli lidzalengeze mtsogolo muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw, MBC Digital tsamba la Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Secret Noah, mawa bwino.